Sou, an ech begréissen iech dann zu enger neier Episode vu Splatoon 3, der Optaktspanche. Jo, mir haten d'lescht e kleng Cliffhanger hei gemeet. Ähm, do ass se dann, déi nächst Schrëftroll, déi zweetlescht. An dat fannen ech cool, dat gefält mer. Operatioun Mini-Meedsrichter. D'Wahlen der Beute, Analys der Fellqualitéit der vun der Beute ergëtt perfekt Fell. An ech drécken dofir amplaz e bëssen séiss Knubbel op seng Patten. Sorry fir den Hickser, grad nach eppes gedronk éier ech hei d'Opnam gestart hunn. Mir gesi e bëssen dann wéi de Mietsriichter an de Mini-Mietsriichter entstane sinn. Mir sti lo hei op engem Punkt wou mer e bësse mussen afierwen am Sënn vun bëssen mussen hier an hier lafen. Maachen dat jo an engems. Machst du hei wohl nach net? Muss noch so eng Keer driwwer goen, dann ass das Problem geléist. Ja, effektiv. Ech packen hei eng Keer erof. Noch hei all Këscht, all Punkt ass wichteg. Mir müssen awer lo mol eng Keer erëm vläit en neie Level maache goen, ne? Ech wierklech nach cool Level gehat do zum Schluss. Ähm, am Sënn vun ähm, vill gechallenged dobäi. An bis elo, wierklech bis elo muss ech soen, sinn déck begeeschtert. A wa mer vun neie Levele schwätzen, géif ech soen, verfëlle mol dat heiten dann op. Schéngt bon eppes ze sinn. Komme mer hei elo an eng Entrée eran? Do ass et einfach do Punkt. Voilà, do ass scho mol nei Level. Géif ech soen, maachen deen och direkt. Haltlos, haltlos. Am Rhythmus agéieren an Zil erreechen. Okay, kucken wir, ob mer Rhythmus iwwerhaapt hunn oder haten. Äh, muss ech wahrscheinlech kuerz Musek umaachen. Dat heescht, et elo erëm hei eng Réckkopplung. Kucken mol, wat se mat Rhythmus hei mengen. Heescht hei elo dann. Okay. Dat heescht einfach ëmmer waarde bis äh, dat Ganzt zesumme geet. Waarde mol einfach e bëssen of, wat se elo vun eis wëllen. Also ech huelen, mir brauche keng Musek, mir mussen einfach ëmmer ofwaarden. Bis de ganze Spaass hei erëm zesumme geet. Esou. Do huet sinn einfach, do ass näischt geschitt. Ah, mir cool, och nach Sniper dobäi. Do kann hei och erëm waarden. Eng Kéier eis verstoppen. Da erëm ofwaarden. Also, et ass scho cool, e Cube gemeet. Mee dat gëtt nach méi schwéier, kann ech mir duerchaus virstellen. Sou, hei och um Waarden. Ech hoffen, dir hutt awer eng agreabel Musek dobäi. Ech hat elo am éischten Moment geduecht, ech misst vläit mat Musek iech se spillen. Da geet de Spaass eng Etapp méi héich virun. Okay. Dann ass hei prett. Kucke mer wat elo erëm geschitt. Ähm, ja, mussen eis dann iergsi sou ëmmer Step by Step opschaffen. Ass eppes ganz Ellenes fir d'Speedrunner, géif ech mol behaapten. Ähm, kucke lo vläit hei am Versuch eropzekommen dann. Mee schonn e coole Cube. Erënnert mech bësse sou un déi Cubë vu fréier, wou s de hues missen einfach ëmmer d'office dréinen an dréinen, bis de dräi Faarwe beieneen has. Voilà, deen hu mer scho gekritt. Hier ist dann ein bisschen zu viel rundherum an da kënnt hei eng nei Passage oder wo geet et hin? Ah, do geet hin. Okay, merci Spill fir mir dat ze presentéieren. Hei kënne mer dann normalerweis roueg äh, drop stoen. Da gesinn ech, do geet de Spaass nach virun. Okay. Also einfach sou de Cube, deen sech lues a lues opbaut. Lues a lues. An ech hunn hei Géigner op enk. Upp. Hoppla. Maache mer mol dat do. Geet dat do elo? Voilà, dat geet. Okay, dann hu mer dee emol fort. Deen ass och schéi witzeg eropgefall. Mee mir schaffe vu Cube zu Cube eis da elo e bëssen virun. Kucken elo mol hei eriwwer ze kommen. Jo, dat klappt. Elo e bësse erëm ofwaarden. Elo hu mer mengen ech d'Géigner all gepackt. Wann ech dat hei sou kucken, kinnt dat schonn Schluss sinn. Schéngt bal esou, oder? Mol jo. Dat war de Schluss. Also wierklech kleng, awer fein Level. Wierklech och. Wat d'Schwieregkeet ugeet, e bëssen eng Schwieregkeet war do, Kit hätte se mer elo net konnt ugesinn. Mee mat dem Op an Zougoen hat mer déi richteg Reflexer. An, wéi verschidde Leit ëmmer gesot hunn, déi richteg Gedold dobäi. Sou, déi Passage hat mer dann och scho erëm gemeet. Also si grad e bësse faszinéiert. Mir hunn anscheinend e gudden Dag, wéi mer hei virukommen mat eise Levels. Wo si mer elo hei erëm? Do hu mer alles fräigespillt. Mussen hei awer nach erop. Muss just soen, ech hunn heiansdo Schwieregkeeten mech bëssen zréckzefannen, well et einfach esou vun Déngen zu Déngens hei erof geet. Sou. Hien huet eppes fonnt. Voilà, war jo net gewollt en dohinner ze schéissen. Sou, bëssen erëm ze wäit fort. Ähm, hei dann mol vläit dat dote maachen, jo. Wat hei nach drënner verstoppt vläit ass. Eng Schrëftroll nach, dat misst jo dann normalerweis déi lescht sinn. Jo. Ne, nach no hirem grousse Sprong an Ecopolis an weltwäit Rampenlicht hunn Tentacool hiren neiste Gig fonnt. Vocals op eng opstreemend nei Rockband Damn Sock featuring Tentacool, déi si online kennegeléiert hunn. Melancholesch, melancholesch, melan, melodischer Sound, also Sound mat onverkennbarer Tentakultur. Also do huet dann dann en neie Partner Déngens fonnt an hu mer all d'Schrëftrollen normalerweis hei entdeckt. Okay. Also wierklech alleguer d'Schrëftrollen äh, si komplett, uewe feelt keng méi, gëtt och keng méi am Bonus. Dat mer lues awer sécher awer géint der Schluss vum Spill Solle kommen. Mir gi mol nach hei riwwer kucken, do schéngt jo dann nach e Level ze sinn. An ech maachen nach déi do Passage fräi. Kucken, ob do eppes drënner läit. Jo, nach en Anchovium. Huele mer mat. Brauche mer vläit nach eng Kéier. Ähm, wäerten awer net méi kënne goen. Mir maachen nach den hei Level. An dann, wann ech sou d'Levele kucken, hu mer elo zwee, dräi feelt eis nach. Geschwënn hu mer se all. Tauchsprint, also muss mer elo tauchen a sprinten innerhalb vun engem Zäitlimit. Da kucke mer mol, ob mer nach mat der Zäitlimit dat do packen. An dann, wa mer déi awer géife packen an engem normalen Ëmstand, dann Géif ech soen, hale mer déi aner eis fir fir den nächste Part. Dat mer nach zwee Parts hunn an dann een Story géint der Schluss eenzel maachen. Endlos. Sou, an da kucke mer emol. Do ass dann d'Zäit, déi fortgeet. Kucke mer einfach hei ze schwammen. Schéngt just eng Schwammsessioun ze si bis elo mol. Okay, dat do war scho blöd. Do hu mer scho vill Zäit verluer. Ja. Wär elo schonn ëm duergoen, tippen ech. Ja, wenn mer do einfach Zäit verluer, dass wierklech dann alles muss sëtzen. A mir mussen eis och vläicht mol besser sëtzen. An hei carrément dann och e bësse Shortcut, e bësse Markup besser spillen. Mir loossen déi mol bewosst sinn. A gewannen esou vläit e bëssen Zäit dann. Hei och bëssen Zäit gewonnen. An hu mer Checkpoint. Okay, éischt Checkpoint awer scho gepackt. Das ist schon ëmmer gutt. Hei och riwwerkomm. Bëssen Zickzack. Ja, mer scho bal erofgefall. Déi gedréckt hale kenne mer jo. An dann hei elo kucken, iergendwéi eppes e Wee ze fannen. An dann hei erëm en Checkpoint erreecht, ouni eng Kéier ze stierwen. Cool. Da kucke mer hei och dem Wee einfach nozegoen, géif ech mol behaapten. Musse mer näischt maache soss. Okay. Jo, do och erëm prett maachen. Mal kucken, wou de Weg was higeet. Ginn mer mol den hei Wee no. Schéngt bësse méi séier ze sinn oder och net. Well hei dann och elo erëm oppassen. Ass awer scho vum vun der Pressure hier gutt gemeet. Erëm gepackt. Esou, a lo hei dann oppassen, wéi dat do elo ausgesäit. Gesäit gutt aus. Wa mer och esou erof. An do hanne schéngt scho gläich d'Zil ze sinn. Sou. Kucke mer, ob mer dat do hikréien. Sou, dat kréie mer hin a mir hunn et gepackt an der Zäitlimit. Uff. Tauche kënne mer anscheinend gutt. Ähm, huet mer gell richteg gutt gefall. An jo, mer hunn erëm e Level gepackt. Wëssen awer grad d'Zuel nach net. Kréien genuch Belounungen dofir. An ech kucken d'Zäit, mir 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wou ass elo Tauch? Dat war 9. Dat heescht 2 an 3 hu mer nach ëmmer net richteg entdeckt. Kucke mol hei eng Kéier erop ze kommen erëm. Respektiv wou sinn nach Pfeiler, déi déi ze fanne sinn. Do uewen. Gi mer déi mol nach bësse sichen. Hei ass zum Beispill nach e Level. Hei hu mer nach e bëssen... Voilà, hien huet eppes fonnt. Merci, Mister Goofy, ëmmer nach mat. Ähm, erëm besser Musek fir iech. Mir hu wierklech vill Zäit. So, déi Level maache mer och. Da mer mol dohinner kommen. Ähm. Kinnt vläit sinn, wat wann ech lo hei so opmaachen, kënnt dann d'Zuel opgewisen. Nee, do gëtt se net gewisen. Dach, dat ass 12 souguer. An äh, den aneren. Ech maachen se just elo mol op, also wäert se den. Da kënne mer nach ee maachen. 11 an 12, uff. Wäisheet vum leschte Schlëssel. Okay. So iech si feelen nach hei Levelen, mee äh, mir hunn se elo mol fräigespillt. Hei fanne mer nach en Ticket, Snack-Coupon besser gesot. Mee ech giss soen, wann ech d'Zäit sou kucken, kéint mer deen hei probéieren. Äh, d'Wäisheet vum leschte Schlëssel, fann de Schlëssel an fann de Wee Zum Zil. Ok. Also deen dann opmaachen, da musse mer mol e Schlëssel sichen. Hu mer dee erëm vertässelt. Da kucke mer da mol, wou d'Rees higeet. Mir maachen e Klecks, also mir schénge lo keng Zäitlimit ze hunn. Hoffen ech emol. Ok, cool. Do sinn déi Géigner erëm, déi engem fortlafen. Und da muss man déi wahrscheinlech äh, ja. Muss man déi äh, hin an hier laufen. Okay, die noch packen. An war net dabei. Okay. Gëtt cool, gëtt witzeg. Ähm, ich mir laufen lo hei Männer schon no. Kucken dann einfach wou ween huet de Schlëssel dann. Ah do ass e schonn. An ass d'Fro war dat elo dee richtege schonn? Ass d'Spill elo scho fäerdeg? Kann mer dat jo bal net virstellen. Mee dat ass scho witzeg opgebaut. Fro mech grad gouf et schonn eng Kéier esou e Level? Esou en Opbau vu Levelen? Ech menge schonn. Iergst hunn ech dat an Erënnerung, dass de muss Saachen nolafen. Mir kucke mol einfach e bëssen nach ronderëm. An iergsi ass et awer esou eng Idee hannendrunner, dat een se kann ähm, Hei elo vläit net, hei leest en am Zickzack, okay. Ah, da lafen mer engem Mënsch hei no, och net schlecht. Mal op dat hei vun hei uewe geet. Voilà, erëm e Schlëssel fonnt, okay. Also et gi méi Schlëssel ze sammelen, gutt. Erëm e Schlëssel, cool. Also mir sammelen Schlësselen hei, Kreuz. Déi eng sammelt Pokémon-Kaarten, respektiv mir sammelen, also mir sammelen jo am Fong och Pokémon-Kaarten, oder ech besser gesot. An kucke lo hei, wéi de Spaass virugeet. Dann ass dat do uewe sinn dann insgesamt muss ee 4 Schlëssele fannen, fir de Wee sech fräi ze maachen. Okay. Äh, muss nach kucke wou si se higelaf. Ähm, hei war deen. Und dann äh, hei sinn nach scheinbar puer. An eng Këscht erëm. Ass awer, muss ech soen, e gäile Level, eng gäil Geschicht, eng gäil Iddi hannendrunner. Da kucken wir mal just, wou lafen déi erëm am Zickzack hin an hier. Do gëtt jo lo ganz spaasseg. So, do hu mer grad kee Schlëssel dobäi. Mee déi maachen e bëssen Geck mat eis. Dat ass scho witzeg, hinnen do nozelafen. Da leeft er erëm an déi aner Richtung. Witzeg, witzeg ass et gemeet. Okay. Bin ech... Hat... Bist du gestuerf? Ech huet verstan wie gestuerf ass, soll ech ganz éierlech. Dat hunn ech net bekäppt. Mee dat schéngt alles gewiescht ze sinn. Ech maachen hei lo op. Mir huet de Level wierklech gefall. Och wann ech net vill ze kommentéieren, mee einfach deem nozelafen ass scho witzeg opgebaut. Äh, wann dat lo alles war, dann hu mer gutt gespillt haut. Jo, dat war et schon. Äh, si bei 16 Minutten, da gi ech soen, ähm, wéi dat ech lo vill Videomaterial gesammelt hunn, quasi fir 3 Wochen fir geschafft hunn. Ähm, kucken eng Kéier. Kinnt ee soen, äh, mir maachen de Part elo hei fäerdeg am Sënn vun, äh, mir decken hei den heiten Deel eng Kéier alles gären op. Schéngen och do elo keng Problemer ze hunn méi. Wo eis bëssen do den Trick ugewennt hu punkto ähm, wéi een dat richteg mécht. Ginn hei eng Kéier just erop. Und dann gi mer do nach äh, e Gimmick sichen. Lafe just hei eng Kéier bësse ronderëm. Voilà, do huet en eppes fonnt. Voilà, dat ass dann eng Spinndeko fir iech. Dat e bësse japanesch ugehat. Mir maachen elo hei nach präzis an da misst dat och schonn erëm den Deel gewiescht sinn. Äh, kucken, wou dat Wee hei elo erëm opgeet. Ähm, Schön, dat do sinn déi zwee lescht Levelen dran. Deen ech Level, also ech gi se mol einfach elo oben Richtung Octo war. Äh, dat war dann, oder ass Level 3 fehlt nach. 10. Vor allem ass dat do ass den Endboss, dee wëll ech elo net riskéieren. Mee weess der wat, ech si grad motivéiert. Dann ass nach e Level. Mir maachen nach e weidere Part. An ech mengen, mir hunn all d'Level elo opgedeckt. Mee dat ass awer eréischt fir nächst Woch dann fir YouTube a fir Twitch. Ween dobäi ass, kann dat Ganzt nach suivéieren. Dir gesitt, mir sinn um gudde Wee. D'Spill äh, si grad vun Discord ënnerbrach ginn. Mir sinn am gaang d'Spill lues awer sécher ze finishen. A wann ech dat do sou kucken, vläicht wa mer eis gutt ustrengen, nächst Kéier kréie mer an engem Part déi 3 lescht Levels gemeet. Mir probéieren et elo. Ech soen iech merci fir d'Nokucken an ass bis nächste Méinden op Youtube. Op Twitch geet elo wéi gesot virun. Allez bis dann. Ciao ciao.